Fundadora Sentru Quesadhip Ruak, Isabel da Costa Ferreira, realiza Natál hamutuk ho labarik sira no despedida ho Embaixadór Austrália, Peter Robbins, ho nia família. Natál hamutuk ho labarik sira no despedida ho Embaixadór Austrália, Peter Roberts, hala'o iha Taibesi, kuarta-feira semana ne'e. Iha selebrasaun ne'e, labarik sira hetan prezente, brinkedus, kadernu, lapizeira, lapis kores no seluk tan. Fundadora Sentru Quesadhip Ruak, Isabel da Costa Ferreira, sente kontente, maske selebrasaun Natál hala'o ho simples, maibé nakonu ho domin no amigu ne'ebé mak di'ak tebes. Nia dehan Embaixadór Peter ho nia família ne'ebé durante ne'e halo ona kooperasaun di'ak, apoiu materiál no morál, no fó tempu ba labarik sira. Ba fundasaun ne'e, sente kontente. Ita selebra Natál ida simples, ita nakonu ho domin, ho ita-nia amigu ne'ebé di'ak tebes, hanesan Embaixadór Peter ho Madam Lisa, na'in-rua Jesse, ne'ebé durante ne'e halo ona kooperasaun apoiu fundasaun. La'ós de'it apoiu materiál, mas também apoiu morál, nesesita muitu, mai fó tempu ba labarik sira, halimar labarik sira, hanu'u labarik sira, ida-ne'e ita sente kontente tanba hetan belun di'ak, di'ak ba fundasaun. Ita selebra Natál hamutuk ida-ne'e, la'ós de'it Natál, maibé halo despedida ida ba sira. Embaixadór Austrália Peter Roberts dehan programa ne'e programa privadu, la'ós husi governu, tanba fiar husi edukasaun, hadomi edukasaun no hadomi biblioteka. Ne'e ninia programa privadu, tanba fiar iha edukasaun, tanba fiar iha edukasaun, hadomi biblioteka, no gosta atu hanoin. Entaun, ami kontente tebes bele servisu hamutuk ho Fundasaun Quesadhip. Obrigadu barak ba Doutora Isabel atu koopera ho ami, no ha'u orgullu tebes bainhira haree ne'e fasilidade ne'e furak tebes. Reportajen Sabina Sansa, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.